Kardom, pini alamthe nanglitum kadokave ta chini tahaiji, nanglitum la thumbnail ketheklong mane chini tahaiji. Lasi pini alamthe abang lapuson lo, non viral dut mate chethang dut alamthe mate la WKSA mahang kapathek mate laso asong keseng laso alam aputhaksi nanglitum aphan thihek pen nangparjuponji pu nanglitum kaningje mate la WKSA mate la Women KSA keseng kopi ajoine nanglitum kemang alam aputhak nanglitum kaningje mate la kadokave so-arlo mate la WKSA nanglitum keseng tum kemang alam aputhak pusitame nanglitum klardak pen kaningje pon do. Lasi laso alam aputhaksi nanglitum kave aphan pusitame laso video nanglitum aphan nangpaklangponji pu nanglitum klardak WhatsApp pen nanglitum kemang kopilo ma mate Karbi Lo Charli Asong mate la Women KSA nanglitum laso amen ke-en pen nanglitum kopisi kemang mate nanglitum kopisi Karbi Lo Charli Asong atum aphan nanglitum kopisi kaningjeji ma mate nanglitum ke-em latum kaningje pon do. Laso video abangsi nanglitum aphan kadokave aphan pusitame neli kaningje nangpaklangponji pu. Lasi nanglitum kecheng pen kejodon a-video nanglangdun. Nelitum a-aim and objective abangke neli so-arlo, let's focus on W. So-arlo Karbi Lo Charli Asong abangke so-arlo aphan ansose si women safety aputhak, women protections lahai nangji pu aputhaksi nelitum chesongponji pu nelitum a-aim and objective do. Athe nelitum ke W pulote lake so-arlo. So-arlo atum ke non puta faction avelang. Karbi Lo Charli Asong puke dolo, rothrok, non kalanglo rothrok bak ta dokok tahai po. Setame non abangke nelitum ke so-arlo Karbi Lo Charli Asong pusi chipuda. Lasi so-arlo Karbi Lo Charli Asong ke nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan ke thakdunji kali. Lake we are even trying to make them a unification of Karbi Student Association pusi nelitum pudamji. Nanglitum chingrumnoi. Penap amat nanglitum chingrumdet pusitame nelitum amat sitame nanglitum along ardi nangpidunpo. Nelitum ta WKSA pu non a-words abang jongsi alanglitum ladak pen la KSA amen abang enponpedet nangji pulote alanglitum firstly chingrumtha. Chingrumdet aphi anlote nelitum ahokpetlo, nangtum penap amat chingrumdet pulote nelitum asong ke penap amatsi amen ta kacherlalo. Lapen la KSA pu atum aphan kopi ajoine si nanglitum ning kedokde mate ning kachethethe kedo ma laso alam aputhaksi nanglitum kaningje pon do. Lasi nanglitum kecheng pen kejut an laso video nanglitum nanglangdun ik thortha. Jongsi KSA nanglitum chingrum thek pulote la-ansi nelitum ke laso WKSA ke amen nangchelardunpo lapen ahokpet jongsi nanglitum pini kachesong ahokpet pulo tangte nelitum sermi hadak ardi nangchipidunji, haladak nelitum vangsi nangchesongdunji. Laso asong ke nelitum lapusi padambompo. Madu la nelitum aphan nangtherhapnoi, jongsi kham khenoi, non ke nelitum amahang pathektanglo apot. Lasi all we want is ki nelitum ke bang against kali, nanglitum against ta kali. Nelitum ke kenangji ke nanglitum unification nangpo non ke. Nanglitum united non, iklaivet do non. Nanglitum chingrumpo pulo, sami mentul mati kechingrumpo. Nelitum so-arlo atum ta ningduk kachepaklanglo, ning kipung kachepaklanglo je mentulo ante, mentusi nangtum asai keklempo. We want to see the result. Nelitum result theklongle tik ke non abangke nelitum ke sangselo lake. Lo je WKSA nelitum kesom pen nelitum kopine apap keklem kalilo. Nelitum, we are not doing any crime. We are just, nelitum organization kachesengdun cholata, methang so-arlo protection aphan, methang so-arlo aphan ansose paprang ponang pu aphansi nelitum ke lake kachesong cho. Lapen lo kacharli asomar atum aphan ansose lo charli aning padok nang pu aphansi nelitum labangso asong ke nelitum ke dedicate pivetpo. Ratchari ale pu ajahak itum thekdamlong dak asonsi neli jongji. Kechokche along ke jong nangkokpo. Ajahak ke theklongle mati. Apok chepathe rongrang konane gari nam nangji pu haihui compromise rong ta do-olo ilitum. Lasi nelitum ke lalo, ahokpet chesongji pulote nelitum ke chokche along ke jongdun dakpo. Non nelitum komat aphansi ning chethedampo mati. Anuttin ta ratchari si pathe rong apak ke. Lasi alanglitum ta chesongsi pu nelitum pudamde. Alangtum ta chesonglo, mesenlo. Setame ratchari abangke pathe nangne pusi neli ahin pen ta pudunji. Dolo dak song party atum ke. Setame non nelitum methang ta ning laso khei sentiment abang longri longpat cheraikom nangji pen chenglok nelitum so-arlo aphan kachemathasi neli methang ta so-arlo. Mo in future if the condition of Karbi Anglong would get worse and worse, then kopi chipanpo labangso Karbi Anglong ke. Athe non puan ta there are lot of pending cases. Pending cases dolo. Isi bak ta justice pi pame long pame pu ilitum theklong ma? Theklongle mati. Lasi halasi nangpo nelitum ke. Victims atum abangke halatum ke kaphere kachepatu nanglok konane kacham dam bin ta ilitum theklonglo. Sitame hala kachoklemvek kepathivek atum abangke halatum ke hongsi pajui phoi. Laso alam aputhak pusitame ahok lo, labang ke point alam lo. Athe victim atum abang ke acham abang ke dambinlo, lapen la kapathivek mate la sai langno choklemvek atum abang ke pus jui phoi phai asonsi thekdam long mate ili pusitame chinidun, laso alam abang ke ahok. Itum ahokpet, we are a neutral body, we are trying to do what student organization have to do. Organization atum, this student body atum kopisi keklem nangji ma, methang ale aphan nangne pusi nelitum non labangso to set an example of women empowerment in Karbi Anglong pusi nelitum chepudamji. WKSA amei dobom ahut kopi apotsi asethe dai duilo, laso video nangtum lang-ik thor tha. Means respect na. Lalo to chingvai nang ante. Jodi amen na kaprek le enrong nang bun. Mane Laso ahin ta nelitum jo dak rong asam nai. Itum nanglitum aphrang ta chingvai. La, chethan nang nang. Malo nangtoi nang. Ha? Malo nangtoi. Ha? Nangtoi ma nang. Ante people lo lahai klem thap klem thap. Nelitum KSA along darlo so do. Nelitum women aphan nelitum preference pipon mati. Ante nelitum preference pon pame ma. Ha? Nelitum women aphan respect pipe ma. Kon ma kepi nelitum ta pilo mati. Nangtum KNC dunnon. Women Justice Forum along dunnon. Kaprek kaprek women organization seng oi. KSA amen enang dilo ke, ha? Laso problem do nelitum lar. Yes, immediately, no, no, no. Lan beta. Pen WKSA aso-arlo atum kopi apotsi mekri nangpu nangkoklo nangtum lang-ik tha. Immediately, no, no, no. Okay. Nangli lapu kali. Police nang keting kina bi. Lasi nanglitum la kadokave ta chinilo, WKSA mate Women KSA keseng ko-ansi akechok, ko-ansi akele, nanglitum kadokave pusitame klardak vaidak pen chinilo. Lasi nanglitum la comment box non ma neliphan nangpachini-ik serak rak lo, latum keseng mate amahang kapathek ko-ansi akeme, ko-ansi akechok ma. Lasi nanglitum la comment box non ma nangtok. Kardom.